Très heureux de vous retrouver nombreux branchés sur l'ICOM TV, mesdames, messieurs. Vous faites bien de nous choisir. Nous sommes là juste pour vous servir aussi. Nous merci à toute l'équipe de production. Eric Kunga pour la prise de vie. Merci à Eric Ilungameji pour la réalisation technique. Et aussi à Liboukassa Kabambi pour la préparation de cette émission. Je suis Junior Ochoa. Nous parlons de l'annonce ou de l'arrivée du président de la République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo à Lomami. Quelles sont les retombées? Et avec mes invités aujourd'hui, on va parler sur ce sujet. J'ai maître Godé Moukenga, il est chargé de la communication au sein de l'UDPS Tshisekedi dans la ville de Mwene-Ditu. Maître Godé Moukenga, bonjour. Oui, bonjour monsieur le journaliste. Nous avons également Gigana Moukadi, il est analyste indépendant dans cette émission. Gigana, bonjour. Bonjour monsieur le journaliste. Mesdames, Messieurs, vous faites bien d'être avec nous. Comme il nous faut gagner un peu du temps, c'est question toujours de signifier à nos auditeurs que vous êtes branchés sur votre Licom TV. Aimez et ça va et partager, ça va nous faire également du bien. Maître Godé Moukenga, vous avez suivi l'annonce du président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo à Lomami. Comment avez-vous accueilli cette annonce? Oui, nous avions présenté les sentiments de joie, monsieur le journaliste, lorsque nous avons appris que le chef de l'État était en train de descendre dans nos murs, dans le Grand Kasaï, pour nous visiter. Depuis qu'il a été élu chef de l'État, il n'y a jamais été. Ainsi, nous n'avions pas d'autre sentiment, nous en tant que ses fils, surtout de la maison, nous avions été en joie et nous étions là pour sensibiliser toute la population de Mwene-Ditu et dans cette province pour qu'ils puissent réserver l'accueil chaleureux au chef de l'État. Malheureusement, il n'est pas arrivé jusqu'à Mwene-Ditu comme attendu par la population d'ici. Oh oui, bien sûr, il n'est pas arrivé à Mwene-Ditu jusque-là. Bon, il traîne encore dans le Grand Kasaï. Nous n'avons pas mis full stop. Nous attendons, c'est lui seul qui décide s'il ne vient pas. Bon, c'est-à-dire il a déjà retrouvé ce qu'il était en train de rechercher, puisque avant d'arriver, il avait bien annoncé l'objectif de sa mission. Il avait dit c'est une mission de prospection, donc une mission d'inspection, de contrôle. Il devait venir voir ce qu'il avait déjà donné comme impulsion du travail, comment ça a été réalisé et qu'est-ce qui est fait. Ainsi, il est en train de passer par-ci, par-là pour voir cela. Comme dans notre province, il est passé de Mwene-Ditu jusqu'à Kabinda et il avait préféré lui-même ne pas prendre l'hélico, ni jet privé ou quoi que ce soit. Il a préféré prendre le véhicule pour s'imprégner de la réalité de la route principale qui quitte Kinshasa jusqu'à Kabinda, c'est-à-dire en quittant Mbuji-Mayi jusqu'à Kabinda. Il devrait voir ce qui s'est passé selon ce qu'il avait donné comme travail aux autorités de la province pour voir comment ils ont géré cela. Et il s'est imprégné de la réalité. Peut-être il a trouvé à son niveau là-bas que ce qu'il a vu était suffisant pour demander les explications claires et nettes sur le projet Tshilejelu, sur le projet de 100 jours que le gouvernement ou le pouvoir central avait financé. Donc au moins ça. Voilà, ce n'est juste que la première prise de parole. On va passer le micro à Gigana Moukadi. Gigana, comment avez-vous accueilli l'arrivée du président de la République à Lomami? C'était pour nous une joie, une consolation. Depuis que le président de la République était élu, le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, même les enfants, y compris même le fœtus, Était tellement en grande joie en attendant l'arrivée du président. Fort et malheureusement, il a changé le programme. Comme il est un grand politicien, il a vite compris qu'arriver à Mwene-Ditu, c'est peut-être son agenda était très très surchargé. Il est arrivé dans le chef-lieu en passant par Ngandajika. Mais chose grave est que le président de la République a souffert, monsieur le journaliste, là il faut qu'on le souligne très bien. Il a souffert de 13h en Ngandajika pour arriver à Kabinda à 21h20. Et il a tenu le discours sous une atmosphère de pluie. Vraiment, le peuple était là, lui-même en a souligné, il a parlé comment il a souffert dans un tronçon où il a fait même le pied avec madame son épouse, la première dame de la République. Il a souffert vraiment vu l'état de la route. Maintes fois, nous l'avions toujours souligné dans des émissions. Moi, je ne sais pas si le président avait aussi la chance de voir l'ICOM TV, de suivre un peu les émissions, ou bien sa cellule de communication, ne l'a jamais fait ou quoi. Mais sinon, c'était les choses que nous avions toujours soulignées. Dieu merci parce qu'il est arrivé au bon moment, et au moment de la pluie où il pleuvait abondamment. Et il a vécu ce que nous, nous avions toujours vu, quoi, vu chaque jour. Il a souffert de la même manière que nous. Ça lui a donné une leçon. Il a même souligné dans ses discours pour dire le projet Tshilejelu est donc effectivement néant ou négatif pour la ville ou bien la province de la Haut-Lomami, y compris aussi le programme de 100 jours négatif toujours. Président wa République mukenga bikolo njila wa kumbuka Ngandajika Kabinda, est-ce que udi mwa kuikala dijinga bwanyi ba bena mu Lomami bamwambile ni njila kampanda ki munyanguka kena bimpa toto tuenda bibi, est-ce que dijinga ni anyi yenka ndo kamudi mwene? Mushindu kayi tudi mwakamwambile kabidi ye mukenga Nzambi twasakidile bwalu buye mwambule ndeka bwa kushuka ikumbushi mai mundeka kai kafiku Kabinda bo bwalu habula bwalu bwa mu muluwelemu kafuma kwetu jijibu ja mai kafuma kwetu mukuna kafuma kwetu mpongo ni bikwabuto kadi Nzambi mumwambulwisha mulungi lwa kwameni ende ku mashinyi bamwendesha umva kwenda sekusu umva kwenda muli bitochi bikwata ngate ya mashinyi akenga kumututu tukengemo yewe vukulwako kabili muri itempu kwasho kusambuka iko kuhenda bisho bisho bya mai bamwambula ku hanyima hanyi bamwambula ku muditempu bwakumanyi ni tutukenga busho mu province wa Lomami anyi vile wa mwene jitu twakelele mfumu mikanda kwamba bimpini mukalenga longololo kwetu kadi mushindu tuji tukenga mumunyimbi mwene kani bunashi ni tuji bafuchiji katweni kwetu to tuji bafuchiji bushuwa mfumu wa ditungu muhete kalasi meme ni mwambe ni kalasi leçon numéro 1 washaja hetu kuku leçon numéro 2 wa mwene mwa kulongololo kwetu mukalenga. Twasakidila wetu Jigana Mukadi ba wetu nyinu lejo bwase udi analyste indépendant mundonga mwemu njishi nyoro chowa nchisanji chunulonda cha Licom TV. Tuesha maître Godé Mukenga G, maître mu président vumu chakula kanyuma beu président bajama ni Mukenga njila wa kumbuka Ngandajika Kabinda ngwebo wa jumweta bwa lwebu jumomvo bishi. Eyowa, twasakidila mukalenga journaliste. Twetu bu chargé de communication wa parti au pouvoir, parti wa chef de l'État, Union pour la démocratie et le progrès social. Tuvo nikanyinga kabunyi akuhe kumumvwa lutatu luli mfumo wetu mwikala mutatanalu wakumbuka muchimenga cha Mbujimayi ni kufika mu ville wa Kabinda, ville héroïque, kadi mwikala mujuka mu diba dia 9h wakuyika fika mu 21h kuntwaku atu tubala ma kilomètre adi mwabau bunjile mwikala mulongololo bimpa kabivu waku mwefikishe kudiba to uvu bwakwikala mufike kuntwaku munda munya nanshi muma 14h à 15h ukavu déjà ku Kabinda kutenir discours ma kutangile musoku kumona malonsu nikumbuka kuntwaku hingana kabidi bimpa kwenda kumwa onso bwenda wa présidence udi ku Mbujimayi. Kadi lutatundwani mfumu wa ditunga ki mwanjelu nansha mfumu wa ditunga ki mvidi mukulu nansha mfumu wa ditunga udi mwikala muntu buteto badi bakule mwabeu nangu mfumu amba bwase bwakwenze mudimu bimpa bikengele bakongole bonso babwele mulwiji lwenda bakongole bonso babwele mu philosophie wenda bakongole bonso bamanya chidi chikala bulongoloji bwende yeye mujilombole ja ditunga. Nangu adi bakuteka poste kampanda mbakuteka mbakweshe responsabilité munene responsabilité di bakweshewu mbwani bo bakweshe mission kampanda uyikumbaje bilondeshela mudimenji a mfumo ebuli mukuteka. Fort malheureusement chidi chenzeke nchani mfumo wa ditunga mufile makuta mu projet wa 100 jours mu province wa Lomami bantu babunyi kaba bamanyi nanshini mu province wa Lomami bafila ku makuta nanshi na mfumo wa ditunga kuli kufila kabi makuta abunyi mu province wa Lomami mu chidi babigile wase. Nani projet Tshilejelu. Nanku mpindieu makuta onso aa tuetu bamanye ne bua ne bavua batuambila, bavua bamba bua se badi ba financer ku kakese ku kakese bualu badi ba tirer mu budget bia 3 ans. Mu budget bia 3 ans bikadi mianji mimueneka ayi, mbabangile ku Mbuji Mayi bu mudi badi ba executer badi anu bobu bamue bamue aba. Nanku ikala bajikije ku Mbuji Mayi ni balu bua kulu kuenza kabidi ku neku muene ditu ni ku Kabinda ni miaba mikuabu yonso idi cible mu province wa Lomami kadi ni mu province mikuabu idi mikale mu Grand Kasai. Kadi a notre grande surprise adi chef de l'Etat ufika ubuele mu ville wa Kabinda mu lutatu lua bungi mu meba mahite bungi ujama mu njila bambulule mashinyi kudi bantu bikengela effort wa muscle bua kumbusha mashinyi mu binu bivua ujama kuateka muaba muimpe bua ne bo babuele bamone mua kuya minga miaba ye muine ngayenda ulenga ku mashinyi bua ne mashinyi ajuka bamone mua kutungunuka ahu wenda ngayende lua makasa bua ne mashinyi adi bajula adi kumu rejoindre muaba wikalaye ukadi mufika au. Nunku eu ke bidi bienza bua se akafika mundangulu. Nanku mbimulenga bikole bua bungi bua dimulenga ye ngayende mu revele à partir wa ku Kabinda, ville heroïque wa province wa Lomami, deuxième ville, bualu tukavu ni ville wa Mwene Ditu mu première position vu muikala deuxième ville wa Tshitudi mua kuindila difika dia mfumu wa ditunga mu Lomami ntshinyi? Dihite dienda dia kufika mu Kabinda, tshitu mua kuindila ntshinyi? Une bonne leçon, leçon muimpe utudi tuindila ngudi chef wa ditunga muamba bua ne nikale ntshia bua kuenzeka. Leçon kayi? Chef de l'Etat udi weshe bantu makuta kene bua kuangata mfuimbu kuteka hanyima musangu bua ne londololayi nu londolola nansha mukadi mu cree ma structure mpindieu adi mua kala londolole makuta adi bende bafila avant que balu ku constater buimvi anyi malu kampanda. Kadi en attendant hadi bakueshe responsabilité, mbakueshe bumfumu, mbakueshe bukokeshi, hadi ujere bibi. Tshiabo ntshidi mulomba atshi bua se ndi muindila bangumvuije bimpe mene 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 ne hatoka tshidi makuta a Tshilejelu menza, tshidi makuta a 100 jours menza mu province wa Lomami. Bidi mumona kumbuka ne ku Mbuji Mayi bua kufika ku Kabinda bi eclairer lanterne wenda udi suffisamment eclaire. Ndi muana ne keni kavu ne souci wa kulua kabidi ku muene ditu anyi kuyi mutangile ku Luhuta bua kutangila bivu balu kuenza bu midimu njila wa muene ditu Luhuta kubangila ku rond-point locomotive atangile ku Lusuku. Kadi kuenza bu matuku abidi tshianana benza ma aventure kampanda tutumba tualukile ku Mbuji Mayi carburant kajika. Nanku kavu besoin kabidi bintu bionso abi to, ukavu sature, ukavu mukuta ne bionso bidi mu subir anyi bidi mu vivre mu tronçon wa muene ditu wa Kabinda wa Mbuji Mayi Kabinda. Ce qui a fait que président ukadi muabe muindile bua a interpeller en premier lieu le gouverneur. Tshiena manyi gouverneur tudi nende mpindieu nani Mulumba Mudiandamu Edouard ou bien gouverneur Sylvain Lubamba utuvu nende tshikondo tshiakala a interpeller bantu abu bualu mu insister nanga nanga projet Tshilejelu bua amanye bua se franc yonso ivua mikale mufila miye muaba kayi, franc eyi miele muaba kayi, mienze tshinganyi. Ukaudi franc eyi kayi baleje tshidi mienze to. Président muakule ouvertement et clairement muamba bua se bantu aba tshindi mbalaya prison. Twasakidila ni twalukile kabidi kudiaku nanku twanji tuyukile kabidi ni wetu Jigana Mukadi. Jigana, projet wa 100 jours, province wa Lomami ne s'est retrouvé nulle part, projet Tshilejelu nulle part et l'arrivée du président de la République mu Lomami nanga nangu Kabinda, tshitunyuma mua kuinjila tetu bena mu Lomami ntshinyi? Merci mukale journaliste bua kungela lukongo elu. Ndi ne disanka dia bungi bu mudi muanetu Godefroid Mukenga usouligner bintu bikuabu bikale bingenza kanyinganyinga ka bungi ku mutshima. Udi wamba bimpe ne udi mu cellule wa communication wa UDPS. Tshiemani ku cellule wa communication udi wambile bantu eu anyi udi bantu batumvue eu ngwa mukananyi anyi ngwa bindile poste politique ya bobu kubanome kudi mfumu wa ditunga anyi cellule de communication udi wambile bantu cellule kayi? Si cette cellule existait, pourquoi président de République ku Kabinda udi mua kuamba bimpe ni tudi tumonte cellule de communication bua kalu kuverifier malonswa bobu badi mu parti udi président de République muatukile badi ni tshia kuikala kuinformer le président de la République de tout sauf de rien? Mais wabu mudimu udi benze mudimu kayi? Mbindilani bua kai kuikala kuenza ma désordre ni maburu adi benzo inutile? Non, il n'appuie pas le président de la République mu ngenzelu wabu wa mudimu. Et puis dede uri wamba bimpe ni wamba mukalengulengani président mwende lwa makasa président mukwatu ku machine pour ye bwende yeya mumoni bubwalu bwabu. Est ce que uri makusana François Hollande wende wende munjili mwamona ka machine kujama munjili? Et quand vous prenez la France par rapport aux ressources ya mubula bayo idi mvidi mukulu mutu eshei France udi uje galeni Kongo wani vraiment bidi bitwenzeka nyingi nyingi kabungi karu bwa kulu bwenzo bwa bwa buteketa anyi bwa kulu mukalengulengu. Non, c'est une histoire qui nous touche vraiment à cœur. Projet wa 100 jours, wa 100 jours du Vital Kamerhe aujourd'hui se retrouve mulekelele. Mais Mwene-Ditu n'a pas bénéficié. Tudi benze ino ma émission maintes fois. Même ndi ndi demander est-ce que émission itudi tuenze eyi idi lancée sur YouTube, idi lancée sur les différents réseaux sociaux. Président de République udi ni communication normale utumuheshe wa kumuleshi bintu ebyanyi katukuku lukonko lundi njele. Twasakidila. Wetu katuene bafutidi mu Kongo to, ndi musu kukwele kukumvuija tshintu kuapo. Katuene bafutidi mu Kongo to, tudi kuetu kuneku nkuetu, tuetu katuene bafutidi to. Katuene mua kukenga tshikondo tshia kabili tshitudi bakengele mu musoko emu tshivu tshiani kakuene suivi to. Kakuvu suivi makuta bavua bafila mais kakuyi suivi. Ikele président de la République katshitu amwelire katshi ku 2018, lelu etu tudi mu 2021, président de la République wambuka bindini tuafiki pinde tshikondo tshia bonheur wamba mushindu udi wamba kukabindamu 2022 ni 2023, c'est-à-dire bini biko bwetu mudikenga uri mwakani mufu. Et puis ku Mbujimayi, il n'a pas dit le même discours. En Mbujimayi, il a dit très bien: tujikishe vitu ku Est, toi tu attaquer le social de quoi du peuple congolais. Pinje kukabindu yagambe bimpe ni to twafiki pinje. Est-ce que il dit la chose et son contraire en tant que président de la République? Na nyimusu kukulesha bimpe ni même nyimuheshani confiance bwalu cha kubanga kumu évaluer mpinje to njimuheshani confiance bomudi muli kumona mvidi mukulu amutujebe kumuchima amoni mwakukujimuna buye mulwani mujitu tukwansi kumwendeseka tutumwendesha njili jiye mukendela aito tuyili nende kumusaji monu luhongo lwa kumusaji tuyili nende mu nkolo boyu monu luhongo tuyili nende kuishi kwa kapu mwe umonu mpongwayi wali walukili ya amanyi binje ni nitumwelele kabidi mikandanyi katwa kumwelelanyi bidi bikengele kwenzi chinyi na nkwikala kumisangu tuenze mission ya mushindu eu Nzambi amwangulisha kuoku bwani kumisangu nashu ufite munu muwende tablette anyi muwende téléphone bumudi nende kubyanzamu wamona ku image eyi mvili mukulu kumutu kumwe bwani ayimone bimpe bwakumva ibwani tshidi bana abo bajinga ntshinga bualu bua tuetu bonso abo tudi bana ba muenu Kongo muditu muloma mituashadi tuetu benzani bubafutidi anyi bubarefule bali kusombele mu Kongo. Twasakidila wetu jikana mukadi maître Godé Mukenga umikala chargé wa communication mu UDPS fédération Mwene-Ditu difika dia mfumu mu chimene cha Mwene-Ditu bava annoncer bien sûr, mais ki mufika to bena Mwene-Ditu tulama chinyi. Eyo, twasakidila mukalenge journaliste. Kumpala kwa kukwambile tshidi bene Mwene-Ditu bwa kulama ndi muso kwanji ku rencontrer mwanetu jikana mukadi bwani muleja ku malu abona diule wambau bwalu bwa kumpala mbwani tetu au niveau parti UDPS katwena ni cellule wa communication nansha, mais tudi ni département wa communication, information et média ki mu parti anyi mu chisumbu chindi ngenzele mudimu mundu mwa parti politique. Nangu ndinsuku muleja bwalu kampanda bwa kuéclairer lanterne wenda bwalu mbwase habidi bitangila parti politique comme UDPS chisumbu chijo bikala bikala bene français bwane un fait privé qui chidi babikili parti politique. Fait privé, c'est-à-dire katwene tout dépendre ku pouvoir officiel nansha kadi tetu mu parti politique wetu tudi batula président de la République. Tetu dibu tudi tuenza information itu tudi tufila information ya malu onso tudi tuvivre mu entité atudi basombela adi batuteka kudi parti bwa kwenzela parti mudimu tudi tufila information kudi ba autorité ba parti. Katoni twangata information tweshi président de la République nansha, ça il doit souligner en rouge bwa kuzala yubale mwa ba matuku onso. Nangu dibi tufila information tudi tufila information ku secrétaire général wa parti, tudi tufila information kudi président AI Jean-Marc Kabunda Kabund kibutu tueshe information. Kachana wa kufila mina ma information ku hiérarchie wenu wa parti chikaji chimana kuenza ku mulomami anyi mu vile wa Mwene-Ditu nchinyi. Twasakidile wa bunyi ndi nsuku tunguni kunungwe bwa kukuleja président de la République, à la différence de ce que nous faisons avec notre parti politique et notre hiérarchie politique, président de la République udi mfumu wa ditunga edi dijima nangwa di mfumu wa ditunga edi mbamwesha bidi babikile bwase les services d'intelligence. Service d'intelligence tudi ni ANR, tudi ni DGM, tudi ni service de MIAP, tudi ni ma service mashilishilangana adi mikala en temps réel à informer mfumu wa ditunga malu onso lienzeka mu ditunga edi, que ça soit quel coin wa ditunga, mfumu wa ditunga jini malu au kibaji en direct ni président wa ditunga. Kadi yeye mwana wetu tetu wa mu parti wetu tetu emu UDPS kadi ki tetu bu parti politique badi bashale président teleshi kune kujitu président umvo mpima kutafu mufilawo gouverneur ayi tuleshi tumona udi mwenze chingani non adi bafila bintu byonso abi malu onso adi bien structuré, bien organisé. Tetu bu parti politique yetu mission idi à part. Tudi tu informer hierarchie. Hierarchie udi mua ku informer president de la Republique mudibu nabu en direct ku Tshinsansa. Kadi president de la Republique udi informer de sa maniere ku ma services d'intelligence a buena andi bua kale munuambile muaba eu. Kadi bua wewe mpindieu kuandamuna ku lukonko luetu, nenu bena udps nubamanye bimpe bua ne mfumu wa ditunga bavua muele tukanda tua bungi mu muena ditu, ba annoncer dilo dienda kadi ki mufika to. Tetu ba muena ntandu wa mu ditu tulama tshinyi? Nulame nunku eu, statistique electorale wa mfumu wa ditunga wa Congo mujima badi nende ku tshinsansa. President mumanye bua ne muaba eu baba bavua nsungula, e muaba aba kabavua nsungula, e muaba bivua nunku, e muaba bivua nunku. President mumanye malu onso au ne president kena bua kuwa bana bende muoyo nansha. President muleje nunku eu muangate bukalenga mu malu makole a bungi, musangane ditunga edi edi mu bianza bia bena midima. Muangate ditunga edi, kuanji kuditela mu bianza bia Nzambi, kutuile Nzambi binu mu tshihalu tshia martyre, kumuambile bua se, meme tshisombi mu nguasa wa bukalenge to, wewa mfumu wa bionso, undombole, wimane kumpala kuanyi, usombe mu nguasa wa bukalenge undi meme nsomba eu, ulombole ditunga dia Congo, umbushe ditunga edi mu midima ne mu mufitu mukole uvua bikale badiela kudi bena buloji, bena tshinyangu ne bena lukinu bavua bajinga bua kukengesha bana ba Congo. Mfumu wa ditunga. Mmudiatele tshintu tshia kumpala ku bidi bitangila mvita ya ku Est. Wanuleja too kadi muakulu ku Kabeka Muanga muamba bua se, nenu kuneku nudi nulala tulu mu nzubu, butshi nuyi kuitu, nuyi ku bisalu, bayayi ku mbongo badi baya, nuenza malu enu, nualukila bamanyi ne tutupingana kumbelu tulala kabidi tulu. Bana betu bena ku Est banudi nuamba se, ndi mutabalela ne ku ba bukonde buanyi, ku baku banyi ne ku ba mansabende ba mukajanyi, ki ntshiotshi to. Badi bobu, ye muyi kuitu udi wela meji ne, amuanyi ngahingana, amua tshiakuhingana to. Ndi bua kufua, meme kushiyi bionso. Anyi bakuabu bayi kuitu, kabayi balukile to, bakabashebele kuitu. Nudi bamone bintu bionso abi, nudi bivivre ma reseaux sociaux, c'est une realite, ce n'est pas une mise en scène. Nanku bidi bikengela ne mbatabalele bikole menemene. Ke bualu kayi mvua ntabalele mvita imvua nayi mu Tshinsansa. Atshi uka utumvuija mushindu udi mfumu wa ditunga muakula ku Mbuji Mayi. Tuambi ne tetu bena mu muene ditu tulama tshinyi bua dilua dia dietu? Nuenu bena muene ditu, tetu bonso bena muene ditu, tuikale ne espoir munene mu mfumu wa ditunga, bualu bidi muenze ebi na sanctionner bantu, kadi ki muimanyine muaba eu to. Mutulaye bua se province yonso ivua yenza Kasaï munene idi mikala misunsuka, minyanguke bikole, ye ngayende mutuishibue ne mumanyi tshiotshi atshi, neyenze monso mua kuenza bua se tshidimu etshi tshia 2022 ne tshidimu tshia 2023 tshidi bamba bua se annee electorale, quelle que soit annee electorale, nekuikale ma action manene ikale ne tshia bua kuenzeka mu faveur wa ba muena ntanda. Nanku diba edi dikala benze bintu ebi, nanupete disanka, nanusanga ne badi bamba bua se kabakusungula president wa ditunga too ne basungula president wa ditunga, ki mpresident wa bavua musungula, ki mpresident wa bavua mukina nansha. Udi mumvue ne nansha bavua mukina ba batudi tuamba se bu mudi professeur Lumanu Mulenda bua Nansefu uvua mukina mfumu wa ditunga, bavua benza abu malu, kadi adi mumvue ne uyayi ku Kabinda mulu udi wamba bua se ndi muitaba vision wa chef de l'etat. Union sacree ki mparti politique to, ndi mulua kumu soutenir bua ne bamuakidile bimpa ku Kabinda. Udi wakula nanku awu mbuena kuamba bua se mfumu wa ditunga kena umubenga muntu to, ne badi bamubenga ne badi bamunanga bonso mbende yeye. Neyenzele bena ku Kabinda, natuenzele tetu bena ku Muene-Ditu, nayenzele bena mu territoire wa Luilu, Kamiji, neyenzele bena ku Nganda-Njika ne neyenzele bantu bonso, neyenze province ewu mujima mu Grand Kasaï monso emu nalongolola. Nanku tuesha wetu Jingana Mukadi, analyste independant mu ndongamu eu. President wa ditunga udi wamba ne dimona dia njila munyi mumona difika dianyi dia mu Kabinda mu Lomami, dijingana dianyi sanction idi koku ya bunyi. Adi mumvua heba tshiotshi atshi mbua finalite kayi? So ndi mumvue ne president de la republique udi ukeba kutuambila ne tuetu tukuta ne dikuatangana adi ki wetu mudimu tudi bamusunguile udi anu wa kukuata bantu. Après kukuata bantu tshitu tuetu ntshinyi? Bakuate Kamerhe muaba eu lelu bamulekeledi makutu bungi mambule ba makeri muangu kubakuata muaba eu makutu bungi bu mambule so, biamueshi kalasa bua kajama hende mu njila. Nzambi tuasakidile bu mudi mujama. Ndi musue kukumvuisha ni nansha mukuate muntu ikala kukikale suivi. Tuanji tuteka ne exemple mukalenge journaliste bateke luesu muaba eu wa minyinyi mu fete bana dikumi bunguile ku luesu luana nyawu. Bantu, muntu wonso ne diende dilongo, nkutu muomu bua kuambula. Wewe udi windila ne hana wanyi tour ku ndekelu, bualu meme ndi muana wa mu Kasai bua meme kushisha kuambula wanyi munyinyi bua kudia. Hewe udi utahula meme hanyi hanyi ngamoni lukutu elu ludi mu retard, ndi ngela nansha chance nansha meme mosheke tshibidilu munyinyi ikale mu dilongo bua meme kudia. Bidi maitre Gode kuambila bua ne tuindile tuindile. Non, la politique ce n'est pas ça. Tuakindila tshilumbu tshia nanyi. Udi mumone nga yebe image sur YouTube, udi mumone sur WhatsApp comportement udi bana ba ku Mbuji Mayi ba. Bana betu ba ku Mbuji-Mayi ba agir devant le president de Republique, c'est très honteux. Kabi katuikadi tusokokangana bimpe kuambilangana. C'est très honteux, le president de Republique est en train de tenir le discours bamuele tshibingu. Or mfumu wa ditunga wetu tetu nkuetu, mulu kuetu. Muntu mubi nansha yeye mubi kua bende mais bua kuetu nansha bubi abu tutu bubuikidija. Mais nki mbinsangishe to anyi mubimona mbintshiokeshe bikole bua comportement au. Lutatu lutu tukengi nenu hanshi elu lutuakamba ni kabi ludi tukengesha si mabua akamuela bua mu mbumba akamuelabu kuntu aku. Lelu eu ki lutatu lutu tukengela. Pindia bidi benza ebi udi ungambidi ni Tshilombo eu yeye mumbuka katshi mfumu wa ditunga. Tuetu kuetu president mukuabu. Bana betu aba badi mua kumudi kumunanga kabidi. Ntshikadilu kayi etshi tudi ne mua kushintuluka? Mfumu wa ditunga ikale umanye bimpe ne, nansha mudi muyi mu agenda wende wa programe wa visite, mfumu wa ditunga uvua muambe ne, Nyenye ku mu Grand Kasai. Grand Kasai muene ditu figure. Yeye kavua mua kuamba ne, Alukidile kuntu aku to. Uvua ukenga ne mukavuyi mukengamu, kubuelele nansha dia luhuta. Nansha batuambile muaba eyi ne, President de Republique wafiki mu trois heures anyi mu quatre heures ku mairie eku, wewe uvua umona monde. Nyeye muine uvua mumanye ne mudi tuemba bantu bavua nende nyota. Too ne bana bavua mu mafu bavua bajuka mu mafu a ba mamu wabu wakayika muakidile. Maitre Gode udi wamba ne, diye diende dia ku Kabinda mumona directement mudi njila ne malu makuabu. Yeye katuambidi, yeye kena mua kutshinkakaja mfumu wa ditunga wambe ne mfumu wa ditunga mumone tshivua mfumu wa ditunga mumone tshivua yeye mumone ntshinganyi? Mfumu wa ditunga mumona ni ebi vuye mumona abi. Kadi bikuabu ebi mfumu wa ditunga ki bimoni to. Mfumu wa ditunga mumona njila marka tutu kenga ni mayi mu njila. Bivi kena mfumu wa ditunga alua amone bintu bionsu, amone mushindu udi ba mamu, mone mushindu udi ba bana batekete bahana bibote, bana batekete bende ni tuto ni binganyi. Si nkuhanga midimu ya kuenza. Bu baledi bikala ni midimu ayi bana badi mua kuenza mushindu eu. Nanku tshidi mumone buani kavua mua kuamba ni alukidilaku yeye uvua anu kulu kuneku. Tuetu kumuambila bitudi nabi, yeye kutuambila ne bitudi nabi, tuetu kumuela kehu mukana. Bua wewe kumanyi muine hadi mfumu wa ditunga mua kuluku kabindi. Ila ke yiki muyikila anu ni ba chef coutumier. Après chef coutumier ni monseigneur muatu kumuya. Il n'a pas causé ba bavuku kabindi batuambile. Il n'a pas reçu ni le vice-gouverneur à l'intérim, il n'a pas ni l'assemblée, il n'a pas parlé avec tout le monde. Tshinyi mufika munda. Ah, lukongo lua wewe kujela. Lukonko lua wewe kujeli bu munyi njeli mevu menyi wewe munga kweji anyi mukelenge wewe vuku hatula butoka pinje lua lua ungele ah ungele lukonko pinje lukonko alu ni tobeshi bavuku kabinda president de republique ki muyikili ni ba député ki muyikili nashi ni gouverneur muyikile ni ba chef coutumier ba mu Lomami ujikisha u recevoir monseigneur wa Lomami wenzibishi ubantu mu mashinyi walukile. Et puis, pour votre information, président de la République bwakumbuka kunganda njika de 13h wakafika ku Kabinda mu 21h20 minutes. Mais bwakumbuka pinja ku Kabinda kufika ku Mbuji-Mayi, il a fait combien d'heures? Kichi chimwa kuwashile songwani chivu chimwenzekele mu njilamu thématique kai oye mumu mwengulula nu mafuta abimpe ni amone ni sebeli ya yeku mafuta ya yeku bikwa bili ba mama batemeshe nabi mulilo abili mwa kuikwa kanaka. Nanku mfumu wa ditunga asamishe meji bua kutumvua, kutua nu mukela au bimpe kumona bua ne mushindu kayi utudi mua kuenza tshia mua dienza nsha. Ndi ngakula bu muntu mukulu panaliste independant, tshiena ni nku UDPS, tshiena ni nku tshinganyi, ndi ngamba bimpe ni president de republique ni amanyi bimpe ni tuvua mu 2018, mpindieu tukatu tuyibatangile ku 2023. Promesse sur promesse, promesse sur promesse. Mais tuetu tudi bavuala ne mutelu wa confiance au. Ditu awu vula, katuambi ni tudi bantu babi to. Twasakidila wetu Jigala Mukadi, nanku twalukila kudi Maître Gode Mukenga, udi muikalangana chargé wa communication mu fédération wa UDPS ville wa Mwene Ditu, bua tuetu kujikija tulama tshinyi kudiaku. Eyo, bua tuetu kujikija tudi tulomba ba Mwene Ntande bonso, tulomba bonso badi bikale balonda Licom TV bua se bangata bualu ebu ne mushinga. Mfumu wa ditunga mwana wa Mukasai, mfumu wa ditunga mashi a kumenu. Mudi mwamba. Ah, mudi mwamba amu. Ye mwamba bua se, nudi mashi a kumenu. Kati wewe tutamba se mfumu wa ditunga mashi etu tetu a kumenu. Nashi mwenze bibi, nashi mwenze bimpa, mwetu tetu bene mu Grand Kasai, katweni bwa kumubenga nashi. Tulitumwesha confiance wonso a 100%. Nangu confiance tutumwesha a 100%, tutangila ibonso nditalala, tulonda imu 2022, tulonda imu 2023, tumona bikale mfumu wa ditunga mwa kutuenzela. Udi ni menji mimpa, udi ni programme mimpa ya dienza. Katweni bwa kulubakasha mfumu wa ditunga, yeye muntu mwele ni cerveau wanu mutu tetu bonso ni cerveau mwele amu. Nangu avu mufile mfranga ayi, kavu mwamba ni ani ngenze ku west, kuneku, ndi mubenge nanshi. Franc ya 100 jours ivu mifila nuenu ngayenu badi bamanye munu bayigere. Franc ya projet Tshilejelu ivu mifila mu Lomami emu nuenu ngayenu nudi bamanye munu bagere. Tutumbe tufumu ku Mbuji Mayi ntulu tuenza na aventure mua beti ni ku Tshilomba tutumbe tuimana malu a majikile muaba au ki mbitungunuke to nuenu bamanye bintu abi kadi mpindiewu bobu bikale benze nuvua bale bakulanyi. Maitre bualu wa muvua jikana muaba eu diba didi wakula udi wamba ne dia kumpala mufila d'abord makuta a 100 jours. Mbienzeke mushindu uvu bienzeka, bakuangata makuta mbangata. Bua tshinyi projet wa tshilejelu kakuvu mushindu wa ku changer politique wa ku verifier ni bidi bindi muamba ni bienzeka abi ki mbienzeka anyi bindi muamba buanyi bienzeka bidi bienzeka mushindu kayi? Bua tshinyi ki muangata politique abu? Eyo, tuasakidila mukalenge journaliste. Ndi nguebeshi meme ne ikale ku Mbuji Mayi benze mudimu bimpe. Mbafile makuta anu mushindu udi bayeshi ba autorites ba province wa Lomami, ke mudi bafile kabidi kudi ba autorites ba Mbuji Mayi ne ba techniciens badi bikale batangile malu au, OVD anyi office de route ne bikuabu bikuabu bionso abi. Mu Lomami bidi muomu, ku Mbuji Mayi anyi ku Kasai Oriental bidi koku. Ku Mbuji Mayi kudi ma canal akadi menza caniveau ya bungi kilometre ne kilometre, ndi mubimone meme ngayanyi ku RTNC mu image babileja kudi Ntumba Tshikele ne bakuabu, bintu bionso abi bienzeka kudi njila ikadi bela kushi wa kumpala, mikuabu ikadi miele kushi muibidi, mikuabu mibanguele kushi muisatu, bindile bua kubankukule kabudimbu mu Mbuji Mayi. Kadi bobu ba autorite badi benze ku Mbuji Mayi abu seke bobu ki badi bamanye bua kunemeka bukalenga, bobu ki badi bamanye bua kunemeka chef de l'etat, bobu ki badi bamanye bua kuamba ne yayi mfranga ya mbula matadi. Kadi mbindie tetu mu Lomami bikengela tuikale ne culture wa buimvi bua bikale batueshe mfranga, bangate mfuimbu bakuate ku tshianza wani we mu detourne tukuele mfuimbu we mu detourne atshi ki ntshiotshi to. Kadi yo mine mfranga idi bamba ne mbayesha bantu buanyi tshilejelu tshienzeka mbayesha ba politiciens anyi mbayesha gouverneur anyi mbayesha banganyi badi ba executer midimu ya tshilejelu. Le president de la Republique etait clair dans son langage muambe bua se muntu wa kumpala meme kuebeshi gouverneur. Ke diyi dine didi mutela publiquement et à haute voix. Bakuabu bonso ambi ne bakuabu bonso badi balonda. Nanku adi mutele gouverneur c'est que c'est le numero un de la province, son representant dans la province. Ikala mu gere bibi. Bon, pourquoi on a créé la loi pénale? Mbambe, mbambe, mbambe nungu eu. Il n'y a pas de société sans loi. Il n'y a pas de loi sans société. Hein? Nanku, pilier principal. Ki udi muenze bua ne loi penale ikale kuoku mbua tshinganyi? Bualu muntu udi ushala nu muntu. Adi bakueshe mfranga, adi ubenga kunemeka, u detourner. Mais udi subir rigueur de la loi et puis walu mfranga ya bendi ya mbula matadi. Ki bualu budi kuoku mbobu abu. Nanku mpindieu ikale boba bakuata. Kabena babakuata bua kuenza plaisanterie après balu kubalekelela kabena baluje mfranga to. Hadi muntu aluje mfranga yonsu, chef de l'etat ni mua kutangila mu grace wenda ye kuamba ne mu libere. Bunganyi ukamuhingasha makuta bamu libere? Bon, tshiena manye ne bualu meme tshiena ku tshinsansu to, nudi nua kulu badi bakuate ku tshinsansu baba libere. Il suffit seulement nubele bobu lukongu, bualu meme tshiena magistrat, tshiena juge uvua mbalumbuluisha. Nanku bikale lukongu luikale adresse kudi bavua benze bualu ebu, bua bobu banuandamune bua ne anudi balekele bantu abu anyi anudi babaheshe liberte provisoire. Est ce que bantu aba bavua bikala baluje makuta a benda mbulamatadi anyi kabavua baluje? Nabanuandamune. Meme tshiena Tuasakidila, tuasakidila bua tuetu kujikija ne bajikana mukadi tuambilaku mpindieu ne bidi tshinyi difika dia mfumu mu Lomami dialukile dienda mu muena dietu bavua bamuindile ki mufike to. Umvu mushindu udi Maitre Gode Mukenga udi charge wa communication mu federation wa UDPS Mwene Ditu muakule bua tuetu kujikija nebe tulama tshinyi? Tuasakidila mukalenge journaliste. Ndi nganji mbala ne Maitre Gode mbaleje ne adi wamba ne bintu bionso bivu bien organise, tshitshileji ne quelque chose est très bien organisé, c'est le résultat. Hadi bien organisé, le résultat est vraiment très appréciable. Kadi kale résultat ya bidi bo benza bafile komu ku département ni mwa communication et média mudi ubiambamu kabi bifila fruit mimpe ku kudi mfumu wa ditunga parce qu'il peut se profiter même de comme agence de communication, mais ikala bidi bo benza kabi bifila balekele mudimu wawu benze mudimu wa tshianana utu basombele kuenza bakuate nanshi bibejibeji bende bahita nabi mu njila diba dia marche anyi dia mabinganyi balekele mudimu wa kudienza ne badi charge mu département wa communication parce que kabena ba aide mfumu wa ditunga to. Ku bualu bukuabu hadi utuambila wamba bimpe ne mfumu wa ditunga mulu kutumona mualukila muamba ne badi bakuata badi benza ebi. Bon, Maître Gode udi umvua buowa bua tshinyi bua kuamba ne Vital Kamerhe libere? Nansha mu monde bantu bamanye bimpe ne Vital Kamerhe était arrêté. Suite wa problème kampanda, problème kansanga, et actuellement Vital Kamerhe est libéré. Udi umvua bundu anyi ku menu yeye kivua mukuatanyi. Minute yetu ikajika. Ah, na amanyi bimpe ni Vital Kamerhe mbamulekelele. Tshilumbu tshia kuamba ni Vital Kamerhe mwaluji makutangi mwaluji. Abu kimbu mutali yeye amanyi ni Vital Kamerhe mwenzi bishi mbamulekelele. Mumutanche ngara ikasa kuyimwa kuyikuita kuza. Bana kuambile bwalu bukwabo. Jikijako. Tshinyi musu kuleji nchani mfumu wa ditunga amanyi bimpe ni tuetu hetu tudi bana ba Kongo eu. Tetu banganyi. Tuetu bene mwene ditu. Yeye kafunga kwambe ni mumone bidi mumone kukabinda alukijila kuto. Mfumu wa ditunga mfumu wa kulwa bana aba bamumone. Mbamumone nanu ku television mbamumone ni mubikande kande. Bamumona ku misangu tshidi mwa kufili soulagement ku malu makwabo. Kadedi walukijili kwa kanaka mumwekani bwani mbo bini bitu futwambe bikibyo byanyi mbikwapo. Nanku atufilulusa nanku nashi musangu kumpala atumwenekela kubwachanana nyumoni bimpini nituvule mitelu itu dibafwale. Twasakidila wetu jingana mukadi twasakidila ba kudi ba wetu bonso bikala batutangila ku Licom TV. Junior Cho wanjani mema tumvumwa kidila jingana mukadi comme analyste indépendant mundonga mwemu. Vuni maître Godé Mukenga udi chargé wa communication au sein wa IDPS Fédération ya Mweneditu. Twasakidila kudi Eric Kunga bwa Binji Jimbi. Twasakidila kudi Eric Ilungameji bwa assistance technique ni coordination wa Ali Bukasagabambi. Twasakidila hii musangu kumpala. Merci. Kajadi muka ichina kwa ani wala ichina kwa selef chef lieu de guerre province.